Tua le tatu Samoa TV talasi ma le tatu Samoa re tala ave ia so taitasi manuia tele o fai valo filima ai mai so lau tapo ina Samoa o le tatu ala clicky ia fatalo fatu i le pa ia male mamalu si tatu tunu ile nei fo ia fiafi ia ina ua toe a matalia foi ia le au nanga ia ai mai se foi o le tautu atu o le tatu wala leo le Samoa Radio tala ave Male TV talalasi i lona aso lua le nei le aso sefulu male iwa o le masino uni ia i le tausanga lava le nei o le luafi sefulu male valu ia o au kilani o lo fa pena ona fatau nua ia tato whaasalalaunga ia i le ofisa whaasalalau a le Samoa Radio tala ave ia Male TV talalasi i le nei fo ia fiafi e whaatalo whaatuaila ia malenganga fa mawalalo i le pa io si uta tunu mai au tu sunga i fa fengainga mo tu falitua ia o le maave ese si uta tunu le ngata ilea o tinama tamama tutua ia o lo lato o tapu ia pe fe au manga luenga tama fa na o si uta tunu i le aso ma le aso e fa feilo ia tuaia tu to tinama tamama tutua ia le ngalo foi fia fatalo fatu i le malosi o siuta tunu i tupulanga talavou i tama mateine ia ele ngata foi lea ona ia tato fa na wo fia ngai pe ila to ma onga ia malo lava le ono sai ia fatalo fatu ia te o to foi fa na wa fta wo foi o to ia le ngata foi lea fia fatalo fa fa feilo ia tu siuta tunu ia o esa fai malanga mai ia ma o tu wa mai i Aotearoa nei le ngata mai Samoa ia a o so se vaenga lava o le lululangi lo whapena ia ona femlanga ia isu tatu tunu umatau no mai loa i lau whanua o Aotearoa e whaata lo whaatua i la ma le teletonunga ia o le nā foi ua maua mai le whaasalalaunga le tatu wa la leo ia ma poro kalame masani e pei ona iai le aso lua ia le tau au na whaatau waa fo ile nei to le afua sayonara wha mausili o le atato mafuta ia ma tau tuaina lau whaasausauga ma lau e vaivanga o le nei e fiafi sa ia pa ia fo ile tu la iwa ia ona whapena fo ile ona tipunia ia fe au mga luenga o le nei fo ipo i le tato wala leo ia o le porkalame masani lava le e vaivanga ma tau salo le fiafi ia le alaka ko fai mea to tasi le anga ua le manoa fo tato tau sala ia le afionga ia ese foleni o le na o lo tau tua mai pe ia i totonu Amerika ia ua le maua se manoa o le nei fiafi ia la le afaina le awa o le atato mafuta tupea ia e tato por kalame masani ia le ua se fulu male tasi nei minuto o te aile tu lai ono i New Zealand nei ia male tali tonunga o ani taimi ua iai ia vai panoa le lalolangi o lo mafuta mai yeisi o tātou tunu ia iai fo le tali tonunga o le awhilo ai mai ma tātou mafuta ia whaai loa mai le vai panoa o le lalolangi o lo e mafuta mai ai ia a maua fo ini nei tala mana ia e whaasoa mai mana ia fo i leo tātou por kalame le nei fiafi ia ai te tala aloa ia e ini nai vi inga tātou ave whaatasi ai le whaafitai lo tātou li whaola ia ona ua menuia fe au mga luenga o i foi ona iele tele tonunga o iei foi ni whanua nuanga inisio a inga o lo tātou tunu ia a iele tele tonunga ia ele o se mea tātou te so ona whanua nua ia wa ua malama lama ia ma ua tātou tele tonu foi ia ile mata mo fie o le alofa o le atua ia a vatu la le vi inga ia me le whamenui lo tātou tua ona o lona lofa e letu una lana whanau.
ese ale pese so le tu atu ia ma lo fa tai tele mole ono sa imai ese tatu tu no le ua fa nga solo pe lava le tatu por kalame ia ai pe oni nai vi inga nei na tu ina tu pe tatu te fa moai le fa tai le tua Oh,
le matangi from the Heart of Worship Ministries ia na tusia e manu patea whapena ia ona tātou ave pia le whawhetai ia malevi inga ilo tātou matai sili ia ona ua whaiwina fo ile ia so i whi au mga aduenga sa whia ngai masu tātou tunuu ia ai maise e le mawhaina ngalo le whanau le whia ngai ei mawa onga ia glory for maripese pe a mawai wanga.
ma le tātou pesele na a mawai wanga, ia, ua o mai, le file mu, ia ma le anga le leo lo tātou o tua le mawhaina tu una, ia mo oe maa uma i tātou uma, ia o lea ua whatu a awha nei ali tu lai ono lona winga, ia o la fo ua tā pena ia kuka o le afiafi, ia ma poto mai le a inga sa whea ngai ma whe au mga luenga, ia ai le ngata fo i leo nei whanau, i le whea ngai e i la toma o onga, ia o leo te mai ta watu pe to e luava yaso, ia ona tu ua fo i leo a onga, ia a ua malulu lava mātou i nei New Zealand, ia ai o le fautuanga, whaavave atu al fautuanga le nei teimi, ia se i tautuana nei whanau, i le o atu ia o onga ina ia mawhana whana, se teimi o i luma o na whai atu fo i leo sin tātou whaasoa, i le tūlanga lea i whanau le tuina atu ia onga, ia mawhana whana le lei o lātou lava lava, ia mawhaile ko kingi ma le se e vai ka fi iwe la lava e alu ale sta mai titi le a onga e le ai se tō tini le ai se e vai a o le malu lue mtautia ia le na sa moa le atu no ia le ua to telefo le ua mai tau atu ia o loo mai moa mai le tātou TV talalasi ia ai le ngata fo i lea o le whaatanga ina o le tātou ala leo le Samoa Radio Talaave ia ma le TV talalasi o tō maota malawa ia le ngata fo i leo so se vai panua o loo whapena ia ona e ua mai ai a tātou whaasalaunga ma le tātou porokalame māsani e vai vanga ma tau sala o le afiafi ia se i whaafeilua ia tu le atu nuu lea ua mawhata mai lunga le tātou Facebook page le susunga ia au fata a Yesi ia malo le mawhata mai ia le ngata i lea o le tātou paanga māsani le susunga ia Filipo Leolahi lea foi ua mawhata mai i le nei foi a fiafi. Fata alo fatu le sunga ia Neta Apollo ia le ngata foi lea o le sunga ia Konise Fisanga ia o lea e mawhata mai i Oceanside i California. Ma lo whafta i tele ia langona lava le fia ma le mita o le nganga ia ona o lea o atu le au nanga a le tātou wala leo i atu nu o lo whapena unu tō au mawai ia wai ele te tonunga. Apa o atu al tātou le ti o wha Samoa ia pe ia hau ko i Samoa vo ia ma neia ia whapena fo in whatalo whatu i le sunga ia Livi Valeni ia ma lo le mawhuta mai le ngata fo i lea ia whatalo whatu i le tausala ia teine tu mua matasaua ma lo le ono sai mai ia ma lo le soi fomiruie te o le tausala le ngata fo i lea ia e whaafeilo ai atu le sunga ia Lili Valeni ia lea ua mawhuta mai fo i le tātou porokalame ia ma na ia nai vivi inga o le tua ia sa whapenau na tatalalo i ai le tātou mawhutanga i le nei fiafi whaafeilo ai atu le sunga ia Lauvisi o le tua ia lea fo i ua mawhuta mai whaafta i tele ia mo le tātou mawhutanga i lunga le tātou porokalame i le nei fiafi whapena fo i lao na whaafeilo ai atu ia ma whaatalo whaatu fo i le sunga ia Joe Apete ma lo ia momoli atu fo i alo whaanga mo sio nena le ia o lua tō anga i te lua mawhuta mai ia matalia ina le tātou au nanga e whai mapaanga o le afiafi ia wa ai le kuka ina nei mu o afiafi maru lufa penei ia e au ngale le mo le supo mai se mona i o tātou tua ma tutua ia whai po le ale mite whai ele supo wha atomu lola ia i fuala au le kapisi i o le kukama ia tu ia i ma le tamato i o songa wha ona ina le anga ona e ua whai ifo fo le soifu o tamamatina ia au le so ona wha o ona ina ia le supo ia ona wha penalola na serve ia mana ia serve ma le fastalo io fa alu mali ele tau saminga ta mama tina ma tutua na sa tapu po iatu ia a ofia ngai ta to ma fe au manga luenga ia fa feilo it foi le sunga ia Martini Lutelu ia le foi ua mafuta mai le tato porokalame i le nei foi ia fiafi se tau tu tilo atu pe ini si pa anga ina nei misia le fa feilo ia tu le nei fiafi ia a o le teritonunga o lo fa pena
ona manuia o tau ia le whaataalofa whapitoa mō na ia tātou pāanga mai Samoa a inga mawo ia va aile palangkeke ma whaamawhanawhana li ka koui I ese ane vela o Samoa ese le malulu o whainga New Zealand ina nei u tei o taia ia ona ngasingasea fo I leo sa whainga malanga ma sa tawhaonga I le nei vai tau ia le tātou pese siva Samoa whale alilie ia ta saa mai e lo tātou masa e ule kuka ina nei tei ua mō ioi Peselena siva Samoa whale a Lili ia mai a Ali Moanga ia ai ole a whanga solo te pēr musika mō vai ai ngole fia mai sole mana vai o nganuenga ia yo
Ia lea ua toe se fulu male fitu minuti ona tā leo le Julai fitu ia ai eli talitonunga o loo whapena o na saunga le mu le saungi uninga ia mo tau mawhitanga o le afiafi. O le taimi fo ine maasani ona whaasoa atu ai fo le puru kalame le vaivanga matau sala ia i le whaonga ina o nai whanau ai a la iti fo le walai iyo e tau whetuli i tuai fia mana na o e whaile kukam ia alai o te mai ati na ia o le whautuanga au le ote ia ai whaasino ia i le mea la iei sipuni ma ipu iyo e vane le whaafonga le atunu ia whailo ia le tala ia alu e seki le laulau ia na alu ale fia o ia seki le laulau ia e sauni ai mo le tau mawhitanga o le afiafi o nei fe au lai tina e whaasino ia i lātou leanga o lai e nau ane a le fia whai fe au vaenga voi leanga i le toru tausanga i le ono tausanga ia tamatonu ana e turilo e seki le laulau ia masauni e wātou mawhitanga o le afiafi ai vai le kuka ina ne i te ia ua mua e le o le whakoa e le se vai le kanga fiku awan mele ia se longa mana va tātou whatoa whai le kuka ia a o le afiafi whapene i pe fo whaasoa atu mua ia o whapene o le supo ai va ua le afiafi malulu la ko ioi matua wha mawhana whana ma whavevela lei ia watu fo i le te tono o tino ia e mawhana whana i fo i maletino Thank you.
Sumahia, ore aya nenge ibia, lo ore fa favalea, e pila vai ke lekia, ki ke mai o waka mai so suma yo wa grafa, kalkala mai lo ku mo bia pau, oi ngai mo wa, ore ngi wai fu ko, wa ku wa e alu pa o yo e bange fa, e mari e kia, lo ku wa e alu, pila vai fa le kia, o ki ka wa ku ke malea, ule la o ya fika, ule la o ya fika, ai wala e ko ka, ore si shika ku sa wa ku na o se mai ko ya fika, le se wa le no fa le so fa ki ko na le ki mare ko wa yo ni aku mo lo nga, a fa i ko fo mai ke le ko fia mai pe au fo pa fo pa u le anga sa i fai, i si le yo ai au pai no fo ni na wa, no fi fi mo ni si pro nga yo ma, ola ba nga, ka penga la wa fa. O le mea leo te atai le tau whaanongonongo atu le pese le. Pe waka fia ka pe e a le pese au whape le ai. Masalo le ai maana i a le pese le whaafonga mai a le tātou atunu. Ia ele lei fo i e atonu e mawai fo i sin fautua ngā ni fini po. Ka lo fai o le mea matautia lea o leo te tau whaanongonongo atu e upo le pese. Ia sorry e mana ia fo ia le velo sa o al pese i le mea o lana tu wa la fo ina fatu pese fa apia ia ono no winga o le o se experience o le ana go through ai fo ia le writer le ia matusi ai lo le pese ia ma fa pena ona fa o ngai nei e mo moli mai e fo iona ia langona ia ele tatau fo lan fai tio ai tatau fo ina fai ma o onga mana ia fai ma o onga nai lo le tilo a pe au so le io e mea ngau ka ngoi ka ko pe ia o fa ko fa pe le ai e au nga fo ile pese le ai fai ma fautuanga ia e nisi fo i tu po ni me fa pena ia ai la le a fa ina le la me ia tuan musika la to ia au wala va ia vai ai nga wana o sauni ia mo vai ai ngore fiafi o so nga fai ana ko ia mal tatu musika
Tātou Oski Ben ma le peselena whapena o na whawhelo ai atua i a tātou pāanga ia e maisi o si o tātou tunu o loo whapena o na mafuta mai le nei e fiafi whawhelo ai atu i le sunga i a Palatina tuli taulangi lea e mafuta mai i Melepone i Ausitalia. Whatalo whatu foi i le tausala i a Luisa foi maono a iu lea ua mafuta mai ia le ngata foi lea o le sunga i a Savali Tavui whawhelo ai atu foi e le sunga i a ma Same Tasi Whaamoana ma lo lava le mafuta mai. Whawhelo ai atu foi le sunga i a Ohana la veiti ngā lea ua mafuta mai i le tātou Porokalame ma lo le ono sai mai. Ia le ngata foi lea o tātou paanga masani mai le sunga i a Luisa i o lea e mafuta mai ia i le tuatu lea o le tātou tunu. Whawhelo e te foi i le sunga i a Lauvisi o le tua ia lea foi ua mafuta mai le tātou Porokalame. Ia e whawhelo i atu i le sunga i a Viali e Liu ia lea ua mafuta mai le tātou Porokalame le nei e fiafi ia ma lo lava le ono sai mai. Whatalo whatu foi le tausala ia whaatali lauluao ma lo lava le mafuta mai le tātou Porokalame. Ia o lea se i whafsota i atu le tātou paanga i a Filipo ia le lei foi le nā se i whaasoa mai ai. Ia po a foi ni meo tutupu mai o le lātou atunuu i Ausitalia po Sydney ia le sunga i a Filipo ia a mau atu
ia ona tātou mafuta fo'i lea, ia se taimi o iluma ona mafuta mai fo'i lea ma le mānaia mai Australia fo'i, ia le tama o Superman, Superman, sorry, le awhionga ia Tangaloa, ia i se taimi o iluma, ia ona tātou mafuta atuai le se ia pa ia fo'i le tula iwa, ia ai o le taimi nei ia se i whaafeilua ia tu le sunga ia Filipo, ia a mawatu ia ua mana ia tele, ia va e ngā lea le ua langa mai sumpa, fai mai ia whakpa o mai ngai peso sumpa le ua, o ready atu kātou. Ia lena lomi ma losi ma losi fo manuia la sunga Filipo ia e fatalo fo i mare anga fa taile nei fiafi
ia ua mau foi le nei ava noa tau te mafutai ia ma whapena foi ona tauto o lua ina le au nanga mo si o tātu o tunu ule nei e fiafi ia ma lolo soi fo menu ia la sunga Filipo ia soi fo mangu ia dawa fiama kone fo ia whape fo ele ia la leo tana ave sa mot kalasi pe ona ele nei e fiafi ia whatara whatu fo ia ila tau mono mafuta turunga po kalama ia maro lava le mafuta mai ia o tutanga te ona e ia fia lava matata weba ia mfaso so foi po ani tu longona o ia ia wa foi mene o po kalame ka Samoa te ona ia i ma lo fafte tele ia wa longona foi le fia le nei tu lao le fiafi ia o le ua mafai ona avanoa mai foi lau sunga ia tātou to lua tu le au nanga ia male tautua ina o le vaivanga si o tātou tunu ule nei e fiafi. Ia ai sei whatalo whatu inisi o tāpaanga lea o mafuta mai le sunga ia lau visio le tua, ia ngata foi lea o sa vali tavui, ia whatalo whatu foi i le sunga ia Taisisi Ahan, ia o lea o mafuta mai le tāporo kalame. Ia mai se foi le tausala ia teine tumua, ia o na ia pa tātou paanga masani lavala nei, ia e le mawhai ono tu lafua ina le tātou porokalame whaafeilo e te foi i le sunga ia siu tau la papa ia e le ngata foi lea ia lea foi ua mai tau watu ua mafuta mai le sunga ia Iosefo le ia taua ia e mai se foi whatalo whatu le sunga ia Esther Setu Berkeris ia lea foi ua mafuta mai i le nei e fiafi se whaasolo atu o le sunga na mafuta tu ia le sunga sa valima Katua ya savani va pe foi a Luisa e pa ana tuai la vole. Talabe. Ia fa felo at foi le sunga ya Lama Lui. Ia le ua mafuta mai le sunga ya Ramona Lily Raphael. So le seki ya fa pena fon fa felo yatu e le sunga ya te Filipepe au lua mea. Ia ma lo fa tele mo le taliaina o le tatou ala leo le Samoa Radio Tala Ave ma le TV Tala Lasi ia ai mai se o porokalame wha wau ia e pei fo na iai nei e fiafi ia ole a se i so e mai se pese mātango fia lea Filipo e wha feilo ia tuai i na ia tāpa anga ia ua mafuta mai whai mai ia kangoli malua oi le oiwe kangoli malua oi kangoli makasu Jadi lima kamu ya. Iya, lenga. Oke, era o kamu kasih aja, ma.
So ia ko ke maka pe ape a kalau ile fono e tawole alo ile silo ia awal pala Saka wa fangila e ya ni. wa ile pasina wa ma ele ai ba ila ele se sa ai foninga kalau lo so ko ile alfa ngato ya ina wale ko ina nau Lipo. Ka mai ai mo nga ba mo hai heels. Fai nga ka isa so. Mare mo nga ba fai high heels so like fakware mau so ko ani Filipo. Ore me fonga mo o mai so me. Ore me fa ata fuare pese ole matua matango fia o por pese. Ore pawa sia fai ki o mal pese. Nga ngai fai mai kango di mai tua. E kasi ale di ma ke uale di ma no king. E kele uli ma dua pe ro si shopping. Sa oa. Na power pe ke uli ma na power me ke uli ma dua. Na ole fa mu ko fe fo dua pe au da. Olo no winga na a o fa tau ia pe o sa vali ko ko leni le a o ko leni le tau no uli. Wa ia ai ao sa vali bali. Ai ra mai le fengo uli maku. A sa vali bali uli makasi. Ai ao lo la Eva. Eva foi le I fale foi ele fia le pole. Pero mala yo. Pero mala yo Eva fa fusilole di mai do. Ala o Eva como. Tenga como ala.
Pia la ina le fa tau yet pese le O ya la la fa mai kango I mai rua. Le lima le kango di parua I lo ko. Ia, le lima I luma mai le lima I kua. Kango di marua. Kawan me kango di marua ko. Wo ka moko pe a o ka. Ia le ai. Le ai la, ele fautua ina lana, ele fautua ina lana. Ia malo fa tai tele so tātou tu no. O le ua lipo le ua mata na tau no mai tā pese moli manao. Ia o le tai tā po klame le ua se fulu ma le ono nei minute o te ai tu lai fitu. Ia mātou I nei. O le asa te mo ye o to. Ia le nā la. Ia o le tātou pese le nei ua tau no mai pei o a uma. Ia ua mou atu le whaso longa vo ile le o tā pa anga I mafuta mai. Fo ile e mou ko ama mou ko wo fiu ala ko scroll down vo ile su e mai. Po ai le tapa anga ona le pese le na moli mana o mai e fa mai. Pei o a uma le fiu e fat. Ia le ala la tātu pea a whai o lea te mafuta mai ia le pese lea na e moli mana o mai iai ia a wafo I e vai vanga ma ia mata whaunga o le fiafi from Marina Davis ia usho tinga le Whātu ko I le sunga ia te pili pepe au lau mea ma lo le mafuta mai. Whawhelo ai te po I whatua ia sieni whau mui ta eo ia le ako I mafuta mai le nei tu lao le tātou. Rame. Pei o auma pei o na mol mana o mai ele sunga ia siu tau la papa ia awai vai vanga siu tātu tunu ile nei fiafi ia le foku tau no mai le isi ta pese lipo o lea na mol mana o mai ai ia le tau sala ia o hana la veiti nga fai mai mo moli atu ai ro faanga mo lau sunga i ngai Sydney ka fiola
Tapi si Hana, si Karofai Hana. Kalofai. Ia o kangi, o le ki munga. Ia le pesele nei na moli mana o mai ai. Ia le tausala awala we vai vanga mai Filippo ia le ngata foi mo oe. Ia o whapea ina foi si tātu tunu atoa. Before the next teardrops fall from Makali. Yeah, bese fai mawhawhau ma mai la iam. Ele koe umaro I maka o hananga to. Ele uma. Patalo fatu le sunga ia tali. Ma lore mawhata mai tali. Ano tali, taro papu ia mata. If the teardrops ever stop, I'll be there before the next teardrop falls. From Makali Manatato Pesalana, before the next teardrop falls, Peo na momoli mayai alofa anga, ia o le tausala ia o hana, ia awala vale vai vanga si o tātou tunuu, I le nei fiafi, ia Filippo le fuko tau nuu mai le isi peso me manao, ia e tuatul nei ama nope o iei nisi a tapa anga o e fia fufonga e, ia mawhaafeloa ia tufo I le nei tula. Filippo. O le anga o wharongoronga kui, I ka karangoanga ma a au, reo ma au ma o ke reo ngai ma. Ia o mas, a i ka kai stay no tali ma, ma ta koe le setting o le invitation ma. E vai o mai Luisa Savari, o Hana. Ia, o ma fuka kuka kuka me ne fiafi. Ia, o nei a whasosoro kumon ma o ma te o ia ko pese. Ia e wharongoronga ku peam, o aku, paso le me ne fiafi. Ia, malo whawhitai.
Ia, lea ua taunu mai fo i la le PCP o na tu ina mai ele sunga o por te maitai ia fatali lau luau. Ia, o le pese fo i lea Richard Parker fa mai o Parusami. Ali, Parusami fo i lea fa mai pa umele lang. Querido, pepa un tamila. Pe wa tele fo ia Parusami o kau i le umu se ivane fa fonga le tunu. Al Parusami le pese ia malo le Richard fa mai pa umele lang. Una ormanga e poco mellan e le spazza. Sa ola, ia le pese la le nei pe no iai. Le tausala ia fatali la lua ma le tatou pese manao. Ia awala le vai vanga si tatou tunu ile nei fiafi. Omi te tonu. Ia omi la ia. Baile te pese nei malimau. Afifi malu le tama. Baile la ukune ingata la tala. Le la faifa pito te tonu. Bai masai pa. Patalo fatuai ile sunga ia John Maysaki. Talofa John malole maftamai. Sofia
Lipo o sa o la le o por pese kusa o lai manao. Sa le fa pe si pa u au se paru sami fo si pa u mele lang. Sami o afa melua. Pe pa. Fa pari wala sport samal langin pa ol me pa umal langol manai me langin. Ta wala sport. Ia ale foi pe na o manuia me o mai melangi. Manguia me fa kalilla. Ia lele. Ma lo fa talo fa tu fa feilo ia tu e le sunga ia Florina Lena vai fale sikoloni ia le o after my sorry. Va pena foi le sunga ia John my Sake. Fa feilo ia foi i le sunga ia tau sala and to mema tu itama. Ia male tau sala lipo ke lo el kau sala le ia tini tu mua ku sa hanga fa iloa mai ia ko e mo ia le ala o toe a nga i mai foi ma lo le on sa i mai le sunga tau sala tini tu mua ia fa fe lo et foi sa no mai lipo lau sunga Filipo nai motu mai ia oe. Ora kau ngar saya me itu bukan ngar kini tumu. Ia nga lau seki mai malo i oe. A se ko pai foi sei me sa we au mai. Ia le a fainga. Fa feilo et foi la. Ai na fo me pera ngale America foi ko pai. Foi ko pai sa. Ia fa feilo et foi le sunga ia Tony Lafaele. Ia ai le ngata foi lea ia o lea ua to atel le tau sala ia Serafina Nansen Nonu ia le foi mafuta mai na ia auto ali lipo i merpoli ia ia le na le o tau nu mai va a merpone ia ua to atel foi va mai America ia ai mai se foi o va mai na Australia mà có con bà phụ cầm mày kiểu cũ ai bằng của xí ông nghe đâu nói mà đâu xia phải đó cái đó mình cả cụ với vào khi cần nghe xia đó ia le na mania lea ua toe 24 minuto ona ta leo le July valu ia ai yelim tantonunga ia staimi ona mafuta mai foi lea o le mania ia le afionga ia tangaloa pe a faia o le na failo mai a Filipo o le na failo mai le afionga ia tangaloa e avanoa mai se taimi ia pe a fa pe mau pe sona avanoa o le lei ia e ale ai ia o le a papa avelo a ka ua ia le moenga o le alofa Kuse ka ngu mai lo le fionga ia tangaloa ai o lo ka va ai o i fefo i lele wafu le i manukau ia le pesele nei fa pena ona fa feilo ia tuai ia tatou pa anga i futu a mafuta mai o le sunga ia tali lea e mafuta mai i Christchurch, is that right? Ia ma lo fa ftai tele mo le mafuta mai ia le pesele ale nei e awalo fa tuai le polo kalame ia le sunga ia Filipo masio foi fa tau va mo o to uma lava le futu a mafuta mai pai ma fa mai
Sulumai iyo ufolinga Avea oima upenina Bea taliaina Eia iseo Ose molima wina Se fusi oe iyo ulima Ona eta otolea Eta otolea Umoena Ole filimu lepo Malelo fayo tau loto Ona eta otolea Eta otolea Umoena Ona eta otolea Iyo uksafa tafa Christy vai moso ma le tātou pesele nā. Ia, whai mā whauwhaunga mai e tātou le mai mua mai ali lipo. Nga. Koe avi, orwea ngasa fina. Ati, opo ana, tuki, sa waki. Mau mai am siu. Ia malu, lauri. Vai no mga, malo mafuta. Malo mafuta mai. Ma lo whawhitai foi whawhailoa i atu. Ia, lea foi ua mau atu o mawhata mai. Le sunga ia Vashal Lia Moana. Ia, le o mawhata mai le tāpur kalamele ne iafi afi. Ia, e iei foi lisi tapa anga fau le no tutilo atu ia lea whaina. E anu koe sau. Ia, o lea ua toe se fulu male tasi minuti ona tale o le tūlai valu Filipo. Ia ai a whape tale i tūlai valu. Mana i ona tu atu le avanoa. Ia a whape fo i eini na iau news e te fia whasoa mai ei. Ia po le tala o le tau o le tau tu noo. Ia po o a fo ini tala maana ia sa whianga iei le weekend. Ia ona tu ina atu le avanoa pe a tale i tūlai valu. Ia e te whasoa mai ei fo i ini nei events mātango fia safa pe nau na whea ngai ma o tau e le tau watu noo pe atu sa malofina ngalo a o le tātou musika. Ia, waka kaua lunga lua e ngale. Iyo e, siwa sa mo a mata mai na ia Australia. Yo. Atu no
le o to te le o sa sa lipo Sawai Brisbane o atu I Sydney Gold Coast ia mai maso se vai panoa Australia ia lana sa vai te o to maro sa ia le ua mafuta mai fo'i le sunga ia tala lelei asa afualo ia mai Brisbane ma lo fafteitele ia mo le taliaina fo'i o le auaunanga le Samoa Radio Talave ma le TV Talalasi ia ma le whatauvaa o le auauna ia Filipo ia mese fo'i lo ni tangata ia awala vale tautuaina o lautou mafutanga ia ma le vaivanga o le ni fiafi Tato fa solo mai na vaenga le I wale wo uma Australia. To telefone na ia tapa anga ia mafuta mai I Amerika. So se vaenga na valau Amerika o lo mafuta mai ai I le nei fiafi. Ia le pese la le nei mo oto. Ia ia le nga. Ese alenga ese le pese le na na o tuai. Ia le na momoli tuai lo fa anga le tapo kalame. Mole au fai mafu wale mafu tamai America.
tui mai vai mosa ma le tātou pesa le nā fia wa ai. Ia, mamoli atu ai alo whaanga o le tātou poro kalame nei. Ia, a wāla wale vai vanga si o tātou tunu o lo mafuta mai so se vai panoa o Amerika. Ia, a wāla wale mafuta mai. Ia, ma le fia whaafeilua mai fo'i le tātou le tio le Samoa Radio Tala Ave ma le TV Tala Lasi. Lipo e mafuta mai. Talofa le Filipo. O ia ua motu atu loa la ma le whailoa inga. Ia, ma le mānaia o lea fiafi le sunga ia Filipo se i toe tau mawhai atu. Ia, a o lea ua toe se fulma le 2 minuti o na tāleo le itu la valu a o le iai le manatu pe a tāle itu la valu ia o na maua mai leo ni tātou tala mātango fie. Ia, mai le sunga ia Filipo. Ia, ai mai se foi o le nai tu o le lolangi o lo whapena o na mafuta mai ai le nei fiafi. Ia, Boney M ma le tātou pese. Brown Girl and the Ring. Ia, e whapena o na eva mai ai le afiafi la solua. Yeah, man, I like a favor, savor her flavor, so I'ma do the right thing. I'ma swing what I ring, try my best to get with my Jamaican queen. Come on, see the hottie, the body, a girl in the ring. Yeah, man, I like a favor, savor her flavor, so I'ma do the right thing. I'ma swing what I ring, try my best to get with my Jamaican queen. People Emma Umai. High five. High five.
buy a girl in the ring. Yeah, man, look like a flavor saver, who flavor, so I'ma do the right thing. Ia lena, le tātou pese mai le poni hem, ia, whawhelo ia tuai, ia tātou pāanga umalava o loo whapena ona mafuta mai le nei e fiafi. Ia le fōku tau nuk mai le ise tātou pese moli manao mai le tau sala ia whaatali lau luau, ia, lea o le ata aina atu e whawhelo ia tuai fōi ma whapena, ia, le e vai vanga so tātou tunu o le nei e fiafi, ia, le pese le nei, pe una mole yai patalu patfoi i le club le tausala le ona tamai le tātou kalame Won't come out if they know that you're a guy, 'cause they couldn't match the glow of your eyes. And know who am I? Just an ordinary guy, trying hard to win me first prize. Oh, Candida, we could make it together. The further from here, girl, the better. Where the air is fresh and clean. Candida, just take my hand and I'll lead you. I promise life will be sweeter, and it said so in my dreams. Future is bright. The gypsy told me so last night. Said she saw our children playing in the sunshine. And there was you and I in a house where no lie. And all these things were yours, they were mine. Papatai fo ilo sunga tala lei tai mafta mai We could make it. patalo patfo ile sunga ya to panga Leslie Gilifi ma lo papatai tele ya mole mafta mai le nai tu i pakura Candida, just take my hand and I'll lead ya. I promise life will be sweeter, and it said so in my dreams. aya ohana sekia No, who am I? ma lo papatai Just an Gilifi ordinary guy. You know I'm trying hard to win me first prize. Oh my Candida, we could make it together. The further from here, girl, the better. Where the air is fresh and clean. Whoa, my Candida, just take my hand and I'll lead you. I promise the life will be sweeter. Right, Candida and Tony Orlando and Dawn Lea ta whaafia fiatu. Ia, pei foi ona mori mana o mai iai. Ia tātou pa anga o le ne fiafi. Ia, o le kaimia o le lulu ali Filippo. O tō anga e lulu. Hey, yo, big wave. Tell them I come. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Talking more fina, anane. Talking more fina, ane. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Echo, ane. Talking more fina, anane. Talking more fina, ane. Hey, your mama, well, step on the dancing floor. Hips be winding, detail rewinding. Take it to the island way. Hey, your baby mama, put on your dancing shoes. One drop it low now, take it to the max now. Jam in the small jam way, jam in the small jam way. My best
Shake, shake. Ai, ai. Malo, mastimai. Taro fa Filippo. Ya, le mawa le ya tu matai. Mala. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me 2x2, and now we're shining bright like diamonds. Talking about head now, head now. I go, I need. Chucking more feet on it. Yes, one time if I below now. Take it to the max now. Come in the small time way. Wind it. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go left, we go right. Turn it around and backward. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go left, we go right. Turn it around and forward. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says you want parties, so you make this place go higher. Ai, ai. Lulu, Hana. Fe, ya. Ai, ai. Vai le sa ama ko ya Maramona ya. Ai. Iya le nga. Ole musika sa. Ole musika sa ale wat. Ya, fa felo ya tu le mafuta mai ia le club le tau sala mai I au kilani o Tara. Ya ngata foi lea o le whaafelo i atu I le sunga ia to Reka Maria Pele Sasa Afualo ia le fo I mafuta mai ia ai le ngata fo I na o na ia tātou pa anga masani malawa I o le utau nu mai fo I le pese ia mai a John Maisake ia fai mai I o fai mai o le pese e ui ina tinga o se le kafe ko haso luan mea ukinga no. Ia le tātou pesele nei mole mana o mai le sunga ia John Maisake e ui ina tinga from Pakaru ia fa mai e mole atoa I o nā lofa anga mo I lātou uma o lo mafuta mai I Brisbane, Australia o mona ia le nā ia le pesela le nei e au alo whātuai mo utou sau noa mai li po Dei o ma pese ma le mana o John Maisake ngai. Pese foi wharongo ngai eu. Na wa fui la ko nga ko si ki nga. E au ngā fo ia mātou nei le malulu. Whai le ipu kofi. Whafonga mai ka ko musika. Ia matau. Ya au ngā fo ia ko ia ranga le ki mua. I o ia ngā la makau ma fau ngai. Malo whaftai le e vai mai. Malo le mafta mai foi le nei fiafi. Sela mai. Namaste and welcome to our show tonight, Ritu. Thank you for joining us. Hopefully that you are enjoying the music.
le whaka e lopo le pese ngaka le aso. Pese haoma. Pese rafa maruru. Naya. Se pe una moli mana o mai ai ia tau sala fo i o le fiafi ia awa lava le tātou e vai vanga ma siu tātou tu no le fo i lau tau no mai le isi pe se moli mana o mai le sunga ia ta fili pepe au lau mea ia fai me o le pese sa o le moe le le wai fa fonga mai lipo Oka sa o le moe le a le vato a po le so lua vai le vato a usua i anga luenga le vai aso ana nafi mane ia a le le ala le moe le ele kai kai vai aso ia ele moe le i ai le la o te loina ala a ka pese le ia ai fai le ma awala e malo lo le ia les Sesonga ia ta fili pepe ni ia fiafi pea ai ono le malulu uma profecia uma profecia na fili awa ko kele la o le buli dei mai ia tinga kokala le tato eva band ma le pese sa o le moelele ia pe ona o lo fa mai ai le tato tau sala ia awala vai vanga siu tato tu no ile nei fiafi na o pese fai ma fau na pese e sa o le moelele
lava o hana. O le mea moi. Eva Band ma le tātou pesele nā sa o le
moe ia whapenao na mole manao mai iai si o tātou tunuu Hey. le fo ua mai tau atu Filipo le ua mafuta mai Yeah. e tata paanga le swafa ia TL Tuiala ia malolo Okay. Yeah. T Malolo and T, L yeah. ia TL ia malolo mafuta mai lo sunga TL i le tātou porokalame i le nei afiafi ia le ua tau Oh, mai Ralph. i Kamu nak suka tu ya, ya Ralph. Mm, So lah ia aku. Masuk ke program. malo whafte Bang eu pesi, bang eu pesi. Aquilo. Afai na ori fai na pesi na kai um. Ore mokwa kanga kai moe bari i moi vale wa vale dokero nga ai fo ko ba ku su pesi o hana. i O hana fia ke le pesi wharongo whapenga. i Ai pesi a fia ke le o hana. Leo dia tro ya ma se fo il pesi na ala. i E pesi a nga fia ke le o hana unga le wharongo. Ya o ke masaru kai do ya ona wa nga wo ma fuka ku nga ya kirami. E sia fereni ma o hana. Ya o sola ku nga le ferma fa mo mo si vela sota le sola ne. oh ia malo whafte le toe oi a sole wa ke ama mau ai kule le tu live alu le usful male fitu minute o te ni le tu live alu ai le toe lua ta pese mo mana o ye se i a ta tu fa te atu ia ona tatala noa loa le i tu sa foi ola fa so mai ni tu la o le pese le mai i le tau sala ia a pe uma o teine tu mo e le sa o le pese le e fatali mai pe ia o teine tu mo sa o le pese le ia ia le o te lo teine tu mo le na mana o me pese le
pesele na moli mana o mai ai le tausala ia ia taina tumua ia awala vale vai vanga si o tātu tunuu o lea ua taunuu mai le pesele Golden Ali ia o le pese o lea na moli mana o mai ai so ko kilo kasi ko Filipo o le o le pentala kalinga o le pentala le na mol mana o mai ai la o hama le na sau no mai ai lipo ia le walu atu ai mai e a lo fatu ai la na best of 50 o seti seti ia nala e a ngai lo ali lipo Ngei a penkala so ai
Tala from the Love King Band. Yeah, pe ona mo mana o ai le tatu pa anga. Le fo o tau no mai le pese mai I faatali. O le pese le faatali fa mai o le Golden Alleys o le ama. Ai fa mai wa le va le fi ko fa fonga ia ra wa sa o ala. Whawhelo ia tuaila I le sunga ia ni waneta sifa le mo mafta mai. Ia ai mai se foi. Whawhelo ia tu le sunga ia lima monga, ma lo lima. Ia. Filipo le fo mafta mai le ta whaanga ia pata to'o. Ia awala ma le. Tato e vai vanga o le ni fiafi. Ma lo le mafta mai to'o. Konnichiwa, my dear friend Pata. Malolima. Sa uso. Se fang pa ufo. Malole, mafta mai te tu, whaftai tele mo le maftanga le nia fiafi, wale lei.
ai Golden Arleys. Elena. Ole pese ia ama. Pese ama. Ia le ua o tilo atua se atu le vai o ta wati li i le o te ala titi ale afu. Ia ne na tonua. O le ai whaanga solo wai lava. Ia pese mon mana o si ta tu tunu. Ia ai wo yele mana tu le a se i tova se tova ta pese mon mana o. Ia tu atu le avanoa po o le asau news mana ia. Ia mai le tō tunu. E whapena foi ona longo puia li ina isi o tātu tunu. Ia ai mai se foi o le mawhitanga mai le awe vai eva ili nei e fiafi. Ia ona toi wha awa wai foi leo tā pese mol manao. Ia, whate ato le fōa mea wanoa. Ia, ato whawhiwhia ngā ko malanga leo so ya sive ya mai se fo leo sive mai na plan mai se mafinela ya mota ya mai sive o na fafi fia la se meri se pila solente dai ya mata mo fia no o tro ya ima fila mai so ya sive ya mau o vai fo le to telefone tomata na parte di mai fo le fia Waktu fie malang suhu fu pulang pe o ne ai ai na bavela no to al se mai no fariat o lo que so ko kun le siti ba no foi pensar e mai ia ticket e tu foi na fai po foi tu na no na po kala ma ile resto mai nei ya o ma to fie me uma ba fai foi se no tai mo le uso mo pulang pe o ne Oleh itu fasa balik por kalau interview nei sini nei, yo les falei le uma wala bano interview kwa ilu mo fofo, yang failo tu tulang pe nei elon fa mo restaurant. Ya tele falei tonu tulang mai fo tulang pe nei ya ai fa ya wala i tulang pe nei ta penang mo fa mo lus. Ya o tau ko ya matung ri a telefo o tau liat tulang pe wang el fa fonga le tunu ya o le tuya mato o timbal ato no nale e mo ka lo ya ta shota ka bonga le o tulanga pe na i wifi ma a o kimo ke le ma i un kale tuma funa se le right mo me a ngai no mai mato ya ai o le utalana tulanga pe na ya sini nei o lo kimo le nei le fiafi ya so really for the time ya ai le ne te lo tupu na pawal me le for ti ai tulanga pe na el fa me mo le so ya sive ele launching olam city le fa il resto nei ya tu telefo ya e la mafuta le fiafi ya na la sua ma la na foi po claro Nah, umma ko kung kiba sa ini pangani kan sa pulang apa ni fiafi ma telefon fai lo que pulang apa na ia ne fo tu ni Australia tele ne o tu ngali Australia ya ai tele fa pe o anto le sa usu na ma si li foi po ama fu anga ya tele ne tu ya malau fa malau tu ne ya ano foli a foi pula fa mo na o pula na te ne tu ne stadi alo solo le ya le stadi e va va fu sa mo ya mane no mo fu ne tu pula na te ne ya ma lo fa te telefoi ile fa fonga ina fo ionisio o por kalame lo fa pena ona fa nga solo ia masalo mo lo tātou lava tunuu ia o se mea matango fia fo ile whaafonga atu ia o le tūlanga lava lea i le taupati o tama whanau si o tātou tunuu i so lava o sa tā leni ia pei fo ila o na iai i le sunga ia sive ia ma lona fo i fina finau
ia e le ngatilna ia a ole uso fo ia moti ma le anga ia tu fo I le nai tu o le lalolangi I Australia ia e whaaua o I pea fo inisio a wha moe mo o siona ainga ia e pei o le tūlanga I le tuangane ia sive ia malona tūla I mai fo I le nei wai taimi I le tāleni o le pese ia e le o mawhai e le e tuangane o na wha atafa o lo wha pēnā lava o na fesoasoani ia I le tele o tama whanau Mo, I ia. siu tātou tunu o ia o lo wha pēnā o na tawati nae I le tūlanga o le pese ia Musika. I Mo, ia. o le pese po le musika ia ai whapena foi I pea o mai ia nei ia o lo whapena foi o na lango ina lava si o tātou tunu ia awa o le tūlanga lava lea I o tātou tangata ia e le mawhai o na tūla foi ina foi lea e toa anga lava na I o tātou tangata nu e lango so seisi ia e whapena ona tawati na e mo so staleni. Ia, ma lo whafteitele mo le whaasoa mai foi I ni whaenga foi whapena ona anga I atu iai. Ia mo whawhiwhianga o le weekend o le o lumanai paule ne mea. Ia, ia lo whangia le atua ia whapena ona maua pele ma losi ma te ina pelo tu soifua. Ia, ma so mātou wola e whatau nuu so se taleni ma so se tiute. Ia, ua whapena ona whamanu ia ina I tātou ele atuali, Filip. Ia, biranga sa mga. Ia, pawal ia tulanga piona ia. Ia, taifu ia tulanga piona ia. Ia, lamana ia polo tangata tulanga piona ia. Ia, wala aman ia fiafima. Ia, whailo atu foma. Kama mlawa tulanga neo rotu puni Australia ma. Ia, kongo ia ti taimi ona. Ia, to woole di tulanga na faso solonga kuni meo tupu. Matautia inei Australia. Ia, ole le temi le mo le kwalfa tato le fua e ma se fua le ofisa te ona ia ele yunga ya hana ma le yunga ya fuya va tri ya ma se fua to umalo nga lua le kio talave ma taradaki Samoa ia le taria ina fua lo tangata tulanga te ona ia ia ma futa fua por klami ia ao fama mo sive ia wale mea ia mo la to mo ma futa tulanga tato por klami lo wa mauto no sini nei ia awala u tala e to balawa tu mo to ia mo to ma mai tato ma futa le fiafi o te pese fo le fiafi le e tulanga te ona ia fama mo lo so ia sive le no su atu matala o ia a como mo so sin tifua ia ta como ala u ke lo como o tato fama mo ia a tulanga na te ona ia fiafi ia ta ia o le fo tulanga te ona ia fiafi ma lo whafteitele ia le nā o whaafongamais o tātou tunu I Sydney I Australia ia po o a aila tāne I Sydney ia wa aile tātou porkalamele nā I le weekend a ngā ia ne iai pe a whai ia ele eise pelingi o le weekend ia le fo lau tau nu mai le tātou pese mai a Ramona Lily Raphael ia shout out and dedicate the song to Ohana and her babe Seti fai mai e sivi ale fama ia le walwatu e fama mai ia ka wana siri fama langa e fama kama kisabot langa kelen mama right from Ramona Lily for you Ohana and your babe Seti. Good evening, Samantha. Manole, maftamai le tato por kalame. Yes, but it has been a while. Laisek
Tata Celestina. Ia, ai mai se foi to sala ia Samantha. Sa ole mona. Awale no foi wifi ole fama la ia. Silia le fama. I by Daniel Malila, ia pe ona moni mana o mai ai. Ia le tātou tau sala foi a wai vai vanga. O le nei a fiafi. Ai Filipo le fo uto tau nu mai spol pese moni mana o. Ia ai wa toe mana o mia foi pese foi refa mai makwa o mauli malua. Ole pese le mo makumi. No. Iya. Ese baga yo ol fumar pesi. Manga fuera no o mona vanga va fuera pesi le. Ol manga yo pesi. Si dia fama. I no le kama fighting kana. Ma ko kama i fighting kana, kama official mama. Ai si dia kwa fama awati no fusa loko. Ike ai sa loko. Ike le polonga. Ol mukama ya pengal pesi. Wala nga kera iso kama. Kera iso soli. Ya afulan me ol me na to wa sala fa. Awai. Kama fa manga. E ola tu sai e ola la to yo la to e ola to nga luele mau manga. Ya. Lu fa ko anga ko yang. Son me ana ola ya. Ia le nana le foi la o tau nu mai. Ia le manao o sitasi o tātou pa angole ni e fiafi le sunga ia to e tu Jason foi mai. Ia makuau o mawali malua. Fa matua o li malua le lima o lo malua. Ia e a walo fa mai ai. I le tātou e vai vanga le ni e fiafi wa koer wa fo.
Lá, pois é. Pois é, pois é. Que o ator como Ari. Veia o kakau numa lelina. Ia. Ih, veia o ia uma. Ja, Jason Tutu. Ja, de beste ning mooi. Ja, Carlo jij. Vai oleh lima dua oleh mau wayar kemu. Itu sebelum itu aku yang kemu. Download my Malayaga, Pulea, Oi, Copia di le fa a voi, Oka Sumalo, Wona le boy, Maratua, I want to man, Oi, they are Oi. Taboli Malua, the Lima Loto Alua, a while the Apollo with my tua. The gun in my love telephone, a Ulu in love, Mogi, Maloka singing, I go for I listen for me. The Taboli Malua, the Lima Loto Alua, a while the Apollo with my tua. The gun in my love telephone, a Ulu in love, Mogi, Maloka singing, I go for I listen for me. So ia boke maka pea Kalo ile kolo awole ka alo ile tilo Ia awai fale ma ia oi Lo ka go fua ile pasi ma koi Ua uma onga lai sele ai le ngoa ile se koi Ekele ai ba ila Ele si susa ai folinga Kalo lo so sopo ile alfa ngako ya ikinga Ua kawale ko ina ngau Sulu aku ile fale ole fale au Ile ifo se yelo ai lava Oe ke masau Tamoli malua Le lina loto alua Awale ki apolo ewi mai tua Yo. Kami mai lau telefoni E ulu ila momogi Maloka singi ngai ngofo ai le sile Esa upe ole pa imanu mayo de sabili Polisi ua ma imau ola Eke no kisamo ile gocho mola Mana tua po isaka mi ua saula Ma pese mionga Jamoni na lua Le lina loto alua Awale ki apolo ewi mai tua E kami mai lau Kami mai au kofa. E ulu ila mogi Maloka singi ngai ngofo ai lesi e mogi E tangoli malua E lima lauto alua Awa ole ki apolo ewi mai tua E kami mai lau telefoni E ulu ila mogi
Vai se arrai no foi desse que pongi. Malele eu ngai puli ngai kali ke pongi. Ali ka mare ke. Ma ko malo i di pe mare ke pongi. Ya pa kwa na ma o ko ma. Ya nga mana ya po tuang. Ya mana be kai. Ui. Ya mai ka ko de super kwa le ya o pa ko. Ba ba ta wa na ma to fa ya kai ma su. Da ba ba se la le ma le. Ia lena, le tātou pese pe o na mōli mana o mai ai. Ia, le tātou tunu o wā foi. Ia e vai vanga o le nei e fiafi. Filipo, le uto e ono tā minute ia ona wha mutalia foi lea o le au au nanga le nei foi e fiafi. Filipo, tā lofa? Ia wa mou wa kula lipo a. Ia, salo la se i. Na ia tupea tātou musika nei. Ia, se ia pa ia fo le taimi e whai uina ai le au au nanga. Ia, ma le tautu atu fo i si o tātou tunu o le nei e fiafi. You right there. Mageo i pia mageo mageo galanga ya pia. Filipo, koe maua mai. Mano, koe moku mai o ea. Mano alon sai mai.
Malo. Ela vão. O fai o le sela o le afu vale fa fonga le tunu nevia. E o malo le pese a le sunga ia sive vai nga wale si. Ia ai o malo fo i marta taimi. Ia. Malo. Wa mana ia fo i pese le. I fa uma tuai ia ma promoter tuai sta ma wala na a fa fianga I ina ia o tau le nei weekend Ia, nei weekend. Ia fa feilo ia tu le fa tu ama wa mai fo I nisia tapa anga Filipo ia le sunga ia tuli bea manao ia ai mai se foi o Paul le ia taua ia fa feilo ia tu foi le sunga ia oloi a inga fonoti si manu afo ia lea ua mafuta mai. Just want to say happy late Father's Day to my daddy in Australia. O ia o lea momoli mai alo anga o le sunga ia oloi a inga fonoti si manu afo ia fai mai momoli atua ia lo anga mo siona tua ia lea just want to say happy late Father's Day to my daddy in Australia. Ia pe a whai o whaafafonga mai le tua ao le sunga ia olai a inga. Ia, o lo momoli atu o lo whaanga mo oe. Ai sa awal Father's Day. Ia. Isi. Olai a inga. Ia. O Amerika mai. Mas o lon a whai o Amerika le la lai ia olai a inga. Ia o le momoli mai e o na lo whaanga mo siona tua I Australia. Ia a o le Father's Day tu sa oi Amerika nena
Whamana tui nei le weekend lena te Father afunei. stay America. Wa lele I o Father stay Mako. Ni o sa. Ia whapena fo ila mamatou I nei wao se tema. Ia lele. Ia lea la ua saunua mai from Hawaii. Ia saula. O lona winga o Amerika. O loo la la ile tātou a tama whanau lea. Ia mamoli mai eiro nā lo whaanga mosi o na tua a. Ia o lea alalai au Satalia. Ia pe a wha umale tā por kalame. Ia o na tā ina atua ilo se pese lea mamoli eiro nā lo whaanga. Ia ma wha umai fo ile tā por kalame o nei afi afi. Ia ai tua tuia lea vanoi lau sunga. Ia o na o wha umatua i lea. Ia first day lava. So le fo mo le nei chef. Ia. Ia mamoli toa le first day ma whama. Hello? May moku may kakamano. Nice to Filippo. Hello? Yeah, wa fai fo isi na tamai fafi tauri o le fasota inga. O ia lea ia se ile lei per saunua mai fa umalana. Filippo. Hello. Hello. Talofa, sorry. Ia saunua mai. Ia nanga cool ni maso. Ia Tore, mo e kwa kama no kaijel e la tu mana mafuta tu proclame ia o e foi mafuta tu longa le. O ne samura amtala la sia. E fafta ia tu la to awar nei fama ni kele le tu e tu lo tu na peo ne ia. Lo pu li fo la ya wa foi le ki o me tu musica. Ia ndus au mai sa a moino tupu e tu e whaana na lang. Ia e whaktai tue e te nāra o lau sunga tole fua. Ia e mai se fua e whatua e ana. Ia ma le whionga e fuia balili. Uranga peo e aile nei ala leo. Ia malola wale tautua tunu. Ia tulunga e peo ne ele nefia. Ia whaktai rago o mua fue sa wanoa tatu te mafutai. Ia e tatonua e a lea le loa fue tulunga peo ai mafutai tue nunga te lo teni topo klame. Ia na rei le tue whakona umare nei o iaso, ia mai se foi le tapenpenatu wa foi weekend, ia a rei le tue ia whatini tau nuru mai whai uinga foi ngā luenga o whengai ai, iaso uma, ia ia whafoi le inga le tue peo nei ai, wa foi le ola mai marosi o tatu maua pea. Ia stala tule nei ia whima taila wa motulanga peo nei po kalani, a tai foi ai lato umara mana mafuta mai. Ia lea foi se leo po se ton fo na fafunga ina lunga tatu ko kalmene fi programa o to e matua tu ya to la ve e ma fa lo ma fo ya ma to ya una va ya ana sa una na la va tam fa tu la na te e fo fa to lo nat o ya si sa o ya on fam talanga o la fo vale tu mo tatu ko kalme fa ma lu wa tu la na te ne ya o to la va o te lafo I nugu le ai nā tūlanga peone ia o pēr se maftanga whiwhie I siau sosoatu le ne whiawhi to le fua ia angare rei pēr le tūlanga peone tātou po karame tau ave e vei suma ai mamanua tele le tua le ai whatunga me kukume ia ia tau umala walo mafuta tūlanga tātou po karame ia mai se fua I lau tūnga o le fua ia ma fia pili mahana ia ma pane te tela Malo, whaafetai telefo I mo le saunoanga mātango fie I lau sunga Filippo ia o le anganga whaafetai fo I lea ono le mauole nei avanoa ia o mawhai e fo I ona e so tau au mai ia ma tu mai fo I lau so swani ia mo le tautua ina o si o tātou tunu o ile nei e fiafi ia pei fo I ona e saunoa e iei le tele tunuma ia o le awha pēnā fo I ona wha au au pēr ia I taimi e maua I le avanoa ia ai mo le atunu pēle ia ua o mai fo I le taimi tātou te tau mawai ai
ia pe fo na saunoa le sunga ia Filipo le ngangana ua le tauta mali i lau whaafafonga ia ai le ngata fo i leo o lau sila mai ma lau tangatanga i mai ia o ni yanga ua le tauta mali ia e matua atu lava i nā e mangalo ai leo whatau waa ia o autou au nei le nei fo i fiafi ia ai o fuafuanga uma ia manu te leina i le lofa maleanga le lei o lo tātou matai sili sa taimi o i luma o le nei vai aso tātou to e wheiloa i foi i pe au ngalu ia ai mai se foi o lunga o le tātou api o wheiloa inga ia po o le api o fōlinga ia ma le tua wha au wau o le tātou wala leo le Radio Samoa Tala Ave ma le TV Tala Lasi ia ma le au nanga au tama whanau ia i aile manuia o lo tātou matai i le au noa ia manuia tele fuafuanga ia alofa tele mo oe Samoa ia whaasoi fuaina le whaasaunga ia soi fuaia Filipo ia e momoli atoai la alofa anga whaai o le tātou porkalame mo naita mai pe o na tu ina mai alofa anga ia i le nei a fiafi ia soi fuaia Samoa
whaftaitele lava isi o tātou tunu mo le talia ina o le tautua le tātou Samoa TV talasi ma le tātou Samoa Real Talaave ia so taitasi. Manuia tere o whaiva alofi lima ai maiso lau tapo ina Samoa. Alofa Samoa se o tunu pele o le tautua alau ala leo Real Talaave o whaatinu nei i le fitu aso vai aso rusu whaitu la o aso whafonga e vasalonga ai Real Talaave lungo ana whaasota inga live stream o le www.lopaytvradionews.com o fonga i musika suifloi musika whaono po nei tana po o le paulomoa pesi whalenga nu o mo fo i le pauna ata i whale tu SS se asani loa i le live stream ma le Radio Talaave www.lopaytvradionews.com O le tautua le Clickix, ua matua whainga o fia lona whaamaina. Fia lasa sa tupe po sa digital top-up o aina po o Voi Samoa, so ngā mawhiti se taimi vāve lava. Asi nei loa le pena ta whailangi le Clickix, www.clickixpacific.com. Wa iei le whastuia ino le whaatino ino le lato tautua. Ma whai nei o na e transfer sa o mai lava lau tupe o fia la foina. Mai lau tupe ilungo le internet banking lau whale tupe. Mai so se vaenga o New Zealand, Australia po Peritania, o lo e lalai, o Amerika lo whaatapena le whaatino ina i o lea tūlanga i le taimi nei. Nā o le tōlu tā lale tau e lafo ina i lau tupe. Numero so ta e monisi whaatalanga, o le oval selau 5555 toluiva, oval selau 5555 toluiva, be asiasi nei loa le Clickix, www.clickixpacific.com. Oops. The Sunset Ultra Limited le pale i sinia ina le pale tasi hui a road tio tau o lete foni e te vili ai mo sa poki lua fituana o lima tasi ko le olu tasi o fa fiti to limpato olu tasi o fa fiti to limpato Water Fitness Mechanical Repair, Simbeco Scan, Electrical, Oil Filter, Full Simbeco Service, Penapo Manato Pauli, New and Used Cars. Matua, Vale Tansi, Não, fui a você mesmo.
Well,